Tervist! Täna räägime uutsest mobiilipangast Pocopay. Aasta alguses tuli turule täiesti uus lahendus panganduses. Ja täna on meil külas Oksana siin, kes räägib täpsemalt, mis siis eristub või eristab Pocopay tavapangandusest. Oksana, palun! Tere! Ma arvan, et kõige tähtsamad asjad on need, et kõigepealt kontot saab avada otse mobiilist. Et selleks on vaja lihtsalt isiku tõendava dokumenti ja põhimõtteliselt 5 minutiga konto on valmis. Teiseks, erinevalt pangalahendustest raha saab kanda inimeste e-mailile või telefoninumbrile. Eks siis ei ole vaja isegi teada inimese kontonumbrit. Ja võib-olla hästi selline eriline feature, mida me oleme hiljuti turule toonud, on just selline tehingute kinnitamine ja äppi avamine sõrmejäljega. Et see on selline ainulaadne lahendus hetkel Eestis ja me usume, et see on uus trend panganduses. Ja üleüldse Pocopay on selline kaasaegne pangakonto noortele inimestele või kõigele, kes tunnevad ennast noorene ja tahaksid kõiki oma pangaasju ajada otse mobiilis. Ja see lahendus sobib nii täiskasvanule kui ka lapsele. Näiteks ma tean, et sul, Holger, on ka oma lastele konto avatud ja see on eriti mugav, sest et lastele on võimalik lapsevanemalt kiiresti raha küsida ja lapsevanemal on alati kontroll selle üle, mis lapsekontol toimub. Jah, ma arvan, et see oligi väga hea koht, et minu kõige rohkem väärtust ongi seda, et ma saan laste kontos ise vaadata, neile väga lihtsalt ühe sõrmega nagu raha kanda, kui neil on vaja ja täielikult nagu üle vaadata omada, et kuidas see raha kasutamine toimub, aga tee mulle üks makse ja vaatame, kuidas see siis reaalsuses toimub. Jah, et ma arvan, et mida meie kasutajad kõige rohkem armastavad, on see sama raha saldo mull, eks siis see on elav, et selles saab tiirida ja selliselt saab algatada nii raha kandeid, kui ka küsida raha, kui ka panna raha kõrvale. Et näiteks, kui ma Holgerile tahaks praegu raha kanda, siis ma saan otsida teda oma kontaktidest, panna summa juurde, teab pilt, lisaks emotsiooni lisamiseks. Jah, see on hea, et kui tahad, et... Tahaks pilti juurde ja vajutan makse. Kindlasti saab üle vaadata kõik detailid ja kuna mul on telefon, mis võimaldab sõrmejäljega kinnitamist, siis ma selle sama sõrmejäljega lihtsalt kinnitan makse ära. Jah, ja juba näed, tuli raha vastu võetud, minu kontol 1 euro. Just. Et nii kiiresti see Pocopay kasutajate vajal käibki umbes 1 sekund. Aga oluline on teada, et see ei ole suletud süsteem, vaid kui on vaja kanda raha ka mujale, näiteks teise panka, siis see liigub samamoodi, aga lihtsalt võtab natuke rohkem aega, nagu ikka pankade vajal raha liigub. Jah, ma arvan, et see on ka nii-öelda meile kui Teliale ja Telia kliendi pakkumisele kõige suurem väärtus, et tegemist on küll väga ägeda mobiilimakse lahendusega, nii nagu me isegi suudame seda teha, aga eristus ongi see, et tal on kogu panga infrastruktuur taga, ehk siis kõik see sama kontod, süsteem, IBAN, raha kandmine väljaspoole, sissepoole ja raha kasutamine kõigiks oma vajalikeks toimindus, mitte ainult need, mille mobiilimaksega saab teha, et see, ma arvan, on... Ja oluline on ka see, et selle konto juurde kuulub ka selline kaasaegne pangakaart, eks siis sellega on võimalik ka terminali puudutades ka makset ja eks siis nii nimetatud vipemakseid sooritada ja jällegi me olime esimesed, kes turule sellise kaardi on toonud. Aga ütle, mis on siis järgmine äge funktsioon, mis võiks tulla või mida võiks oodata siis Pocopay pangast? Et just sellel nädalal me oleme turule toonud nii nimetud finansteenuste turu. Ehk siis tegime alguse sellise visiooniga, et me tahaks, et meie kliendid tulevikus saaksid valida erinevate teenuste pakujate pakumiste vahel. Ja esimese koostööpartneriks on meil kindlustusmakler Easy. Ehk siis otse Pocopay appist on nüüd võimalik valida erinevaid kindlustusliike ja vaadata erinevate pakumiste otse ja valida just endale sobiv ja kogu protsessi läbi teha otse meie appis, ehk siis maksta kindlustuse eest ja hiljem näha ka poliisid näiteks sellise appis. Et see on selline ühelt pool teenuse laendamine, teiselt pool täiesti uudset pangamudeli ehitamise soov, et kui pangad praegu ehitavad, pakuvad rohkem oma klientidele oma tooted, siis meie tahaksime tekitada sellist valikuvabadust. Aitäh, Oksana, ja kõikidele vaatajatele kindlasti proovige. Ma arvan, et see on üks uudne lahendus, millel on tuleviku ja mis tõeliselt muudab pangandusturgu üle maailma.